Dán hám salı ilimiy-óndirislik birlespesi 2025-jıldıń zúrááti ushın ótken jılı gúzde 227,5 gektar maydanǵa gúzlik biyday ekkenbiz. Tiykarınan bul egilgen maydanlar tuqımlıq maqsette egilip, respublikamızdıń barlıq diyqan-fermer xojalıqların joqarı sapalı, Qaraqalpaqstan sharayatına beyimlesken tuqımlardı jetistirip beriw maqsetinde egilgen. Mine, báhárgi tárbiya jumısları usı kúnge shekem barlıq agrotexnikalıq qádelerge say islendi. Awa, suwǵarıw máseleleri, azıqlandırıw jumısları, jabayı shóplerge gúres, hár qıylı kesellik hám zıyankeslerge qarsı ximiyalıq usıllarda gúresiw jumısları waqtında sapalı islenip, mine, búgingi kúni, awa, sol mámleket penen dúzilgen shártnamamızdı orınlaw maqsetinde jıyın-terim mapazınan baslap jibergenbiz. Endi tiykarınan, minekey, sol joqarı sapalı maqsette egilgen biydaylardıń sortları, minekey, gúzlik biydaydıń Qaraqalpaqstan 100 sortı, Alekseevich sortı hám Ásir sortı, ózimizdiń mekemede ilimiy óndiriste jetistirilgen ótkir sortları egilip, mine, búgingi kúni jıyın-terim mapazınan baslaǵanbız. Endi ayırım maydanlarımız, minekey, awa, 50-60 centnerden, ayırımları 70-80 centnerden ónim berip atırıptı. Quda qálese, sol mámleket penen dúzilgen shártnamalardı artıǵı menen orınlaymız degen niyettemiz.